Isia kai jesemet inglong aso atum phan kisung nayang bong pen langdam puluti so arlo atum non tribal atum phan kachepa chorpenta penangana kisung do athe inglong aso mati tribal phan kachepa chordun penajok ali kilong abangki non tribal atum si inglong aso ja kong lapen kilong nang ja sondo anabangki chu endun etiti la so ali kachepa long je aphan pumathasi non tribal jesemet konad nia det pen beha aphan wangpo ladang inglong aso nim so pi pen kachepa chorji aphan si warsa en bom titi Laso putang mathaponsi di Mahasau Autonomous Council pendanglok Karbianglong Autonomous Council tumahin pen RDP ponsi komani inglong aso anim so pi jongsi inglong aso kalidera pin so pen chepa chorlote longle philang pendanglok kilong nang jaja kong do anta pipon pelokusi KAAC pen pangdak pondo KAAC hin pen lapusona sai kideng pon theka puthaga bangki Karbianglong aratum KAAC aphan kachuro pajirpon Bonta non an bangko ana inglong anim so piatum non tribal apin so aphan kachepa choratum aphan longle patta kangthanlo bang so lama bang roratum aphan ke bachinia bang kinang so athelang damlo pulute Jane Store Glass Corner pendanglok difurong so pialong kido ki ongdung beha ka choklema aphan ke bang non tribal atum bang ke inglong anim so pipen kachepa chor lo ajoksi ke ongdung inglong asotum kilong nang javar side do anta chen pon bomlo Lapenan parta inglong aso atum pen chepa chorche det sitami Sri Mangal Asok Gupta atum pen danglok arnisia anama hem dosi kulat kacho bichot atum anta piniar nia bangke longle phelang chinam dunsi hem chardon chikim bondrin tilo Bonta longle patta kangthanji kalisi non tribal atum aphan longle patta kipya bangsi KAAC hin pen bor ichurong si thekpon long Kedam ta porahut KACCM tuliram ronghang pherangkya mailong kaning jepona tengki inglong aso kalimati non tribal atoma panjong si tribal anin sopiatum chepa chorote inglong aso atum kilong nang ja sondo anabangki KAAC pen pipon pipusi ninje ponlo inglong aso kaliatum phan ke maneyong si inglong aso nim supi so tum solo da jong si penando kok long de so ta jak long le phelang pen chenglo kaprek ja inglong aso tum ke longgi jitu physical ke en pon longli ba laso bang ki pon pe kar no autonomous consultancy lagi chepera le isi lagi gejen education la klan elo to isi chepera tank order ka sarko free revenue sarko banat yelo to so coach ni tuma reference nc di mausa ta ninkan si hini apisi la tum martin chepera Bonta piniar ni ke thek longa bangke Jane Store Glass Corner pendanglok keongdung non tribal atuma bangke inglong anim so pi pen chepa chorche parupsi inglong anim so pia men pen longle phelang ke nam pendanglok asona sona over side do anta inglong aso atuma men pensi en laplo Lasi karju mi lama bangke KAAC hin pen inglong aso nim so piatum non tribal aphan kedo abang bangko anatuma phansi longle patta kangthan ponlo Mate alam ningje chojima mate akam pensi KAAC atum paklang ponpo bonta nona bangke KAAC pensi inglong aso kalideratum inglong anim sopiatum pen kachepa chor ajok longle pata kang thanpu radalong ke paklang pona bangke thek pon long lena lapusona sai KAAC hin pen claim high hi bangke apor si thanpu bonta jongse ahok pet pen asaya mo ki claim pon lo polote rod angno paklang pon thek asonte mesenji pusi rod pen ninje pon News Report KTV News